Parmi les herbes folles caressées de rosée, le murmure de l'eau qui glisse sur les pierres. Ici, le vent se lève, le vent de nos envies éclaire le chemin que je ne peux atteindre. Ou alors seulement par l'esprit du poète, je longe les falaises d'un blanc étincelant. Sur les bords du chemin, je m'en vais, monotone, et rien ne vient troubler mon regard incertain. Christian Alter, vous le retrouvez page 153. J'écris depuis pas mal de temps. J'ai jamais vraiment osé publier, sauf à ma retraite. Voilà. Eh bien, je vais commencer par un texte que j'ai écrit en sachant que j'allais venir là. J'ai le trac. J'ai le ventre qui gargouille. J'ai la tête en vrac. J'ai le trac. Je dois dire un poème, quelques vers mal ficelés, abandonnés en mer pour qu'ils puissent s'y noyer. Vous me voyez là, en chair et en os, mais ce n'est pas moi, je suis dans le cosmos. Et ce poème me suit, m'agresse, me harcèle. Je ne suis pas ici à ces vers infidèles. J'ai peur. J'ai peur, je fais dans mon froc. J'ai le front en sueur, j'ai peur. À vous qui êtes assis me regardant suer, épiant mes mots mal dits et ma langue fourchée, je suis un hologramme. Plus rien ne peut m'atteindre. Je quitte le mélodrame. Je finis de me plaindre. Je croque. Je mâche à pleines dents. Je croque dans les mots. Et le trac, rideau. Je vous en fais un deuxième. Une feuille blanchie, immaculée, sereine. Nulle trace d'esprit, ni bonheur, ni Freuden. Quelques phrases jetées rebondissent en chœur, sans jamais s'arrêter sur le blanc de malheur. Désespérément vide, le poète maudit, le visage livide, façonné en vomi, l'angoisse est éternelle. Celui qui ne sait dire le sens spirituel est confronté au pire, l'insondable nuit noire du pauvre de l'esprit, sans fanal, sans espoir, comme une fin de vie. J'envie les insensés, dont les mots se retiennent, en bel ordre rangé qui poèmes deviennent. J'envie les écrivains que le roman pénètre chaque nuit en ses mains, il sait le mot renaître. J'envie ces gens d'esprit dont la pensée élève, loin des coups de la vie sans égard pour les rêves. Il me reste mon chien, fidèle et caressant, compagnon des chagrins, immensément confiant. Ma main sur son échine, son regard dans le mien, la douceur se dessine et la rime revient. La dernière pour la route. J'ai mis beaucoup de temps à avoir des petits-enfants. Alors voilà. Le ciel m'a entendu, me voilà exaucé. J'ai dû montrer le poing, j'ai dû taper du pied. Il a longtemps choisi de me fermer sa porte, mais voilà qu'aujourd'hui, quittant sa place forte, il me donne le droit, à moi, d'être grand-père. D'abord du bout des lèvres, un petit gars dont je suis fier, et puis sans mégoter, il m'en prévoit 2 autres qui prennent dans le ventre de ma chouette victoire leurs aises, leur confort dans ce joli dortoir. On ne sait pas encore grand-chose de ces lascars, ni leur sexe, ni leur rire, encore moins leur prénom, mais ils paraissent déjà des tueurs d'idées noires, et je pense sans cesse à la vie qu'ils feront. Fêtards probablement, coquins sans aucun doute, bien heureux, j'en suis sûr, d'accompagner ma route pour que j'aime à jamais tout le temps qu'il me reste. Ils tiendront dans leurs mains la vie du vieux papé et tout droit m'aideront à rester éveillé. Assez d'apitoiement sur mon sort de grand-père. Mon plaisir égoïste devra rester derrière. Ils seront ce qu'ils sont, des enfants de l'amour, si beaux que leurs parents taperont le tambour pour annoncer au monde leur venue tapageuse, leur dire que leur maman est follement heureuse, que papa les attend en faisant sa couvade, leur dire que les parents ont des cœurs fabuleux, immensément grands et tellement moelleux.